APHLC MP a-candidate J I Kathar aphan Amreng MAC constituency arat atum Jirikindeng along kangthum karnipon. Nong 9 Amreng MAC constituency Jirikindeng along APHLC MP a-candidate J I Kathar aphan chengmu ripongsi pen kangthum karnisi Hemphu Mukrang aklam along vote kerek amei kapamanpon. Bangso amei APHLC Amreng CC ameiphu Lovelin Hanse pensi mei chepahemphupon. Alohi aman pen APHLC Central Committee meiphu J I Kathar, Bikrom Hanse, Dhoneswar Rongphar, Ursing Timung lapen penang an akethe keding atum chetongdun. Bangso amei along kaprek kaprek a-party along pen che-osi don 60 arat atum APHLC asong along chepa-okdun lapen bang 6000 sose arat atum bangso amei along chetongdun pusi J I Kathar pen nangpachinidun. Jirikindeng pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong. Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! No autonomous state! No! No autonomous state! No! Hemprek authority! Hemprek authority! Hemprek authority! Mukrang pathu aklam along nelitum APHLC Organizing Secretary akemai Samsing dak chetonglo, Ingti, lapen ke aning arongpik, aning arong MP election abang ke APHLC atum athema jokta adet kevirji, akhei ke kachepavirji aphan ke jokta aning dokde. Jokta nelitum Karbi Anglong arat atum anta chelangpet pen ekhei lapen elongri kacheraiji aphansi non labangso a-electoral battle, labangso aron, vote kipi aron abang ke nelitum chedan vekpo kadokave atum ta lapen ke APHLC aphansi pehai vekpo. Pini amei along bang don 68 atum BJP pen Congress pen dak nang join dunlo pini APHLC along. Pini armung ko-an bak chetongji, sir? Pini 6,000 above. 6,000 sose, 7,000 bak do pini chetong. Nangli ko-an lo ning thepon pini la-an armung chetong pen nangli ko-an a-vote pensi haiponji pu ning thelo? Haiji pu ke nelitum kadokave ke 7 lakhs ke mati di. 7 lakhs pen nelitum 5 lakhs ke longji pusi chinilo. Kardom, pini ladak 9 Amreng along, Jirikindeng, nelitum Women Wing ahin penta isi, nelitum lamthe isi, nelitum chepaklang ido lasi, nelitum pini arni an ke kachisong ingtang raklo, sarpimar atum ta. Lasi, kedamtang ason MP Horen Sing Bey ke Karbi akhei aphan Hemprek vanpo pusi nangpu. Sitame alangli ke Hemprek kali, rong aso ba Karbi akhei aphan alangli ke ha ladak Delhi along ke latrine si hangdam rong. Laso latrine hangdam rong kopi apot ma, lake rong arlo abang ke Hemprek kevanpi kalite latrine si van rong. Lasi non a-MP ta BJP ke alangli non ticket long un-edetlo, la non ticket kelongdun abang ke Amar Sing. Ante nanglitum mathai tha Karbi Anglong arat atum. Hala Horen Sing Bey aparta la non Amar Sing Tisso lumulang. Lake lam kaningje anta thekthe. Ante Karbi alam ani ningje thekthe thulang. Hadak Delhi along ke ilitum Karbi akhei aphan ke Hemprek nanghangpidun thekji ma? Nanglitum matha hur tha. Lasi badu aso angjir sitame nelitum khei kachisong along le, nelitum along le nang arjapdun thipnon, nelitum along le nangchepa-okdun non. Neli lamthe la-ansi ingtonpok. Tum pulo, nephan reporter atum nang arjulo, hala KC ke mo boi plui hak lo te pulo. Lake ingchin a-KC, akus, kopulo ma ho, arso thudet henlo, di. Lake, me ke lake, arso det me. Lasi non netum mathatha, jo hala, jongsi BJP aphan papehai lote, kopilo keplangji, hala Finance Nirmala Sitharaman pu ilitum India a-Finance Minister arloso, alangli penan Parakala Prabhakar pu abang kipu. Alangli pulo, BJP le kehai lote non abatai ke election ke anpar ke avelo. Mo ningkan pho pita avelo election ke. Kapilangji aphan, non haidet halatum, halatum aphan kapilangji aphan ke rat atum aphan jakong pipelo. Election avelo mane kapilangji aphan ke ili ning dokde seta halatum akaheno nei akam le itum aphan klem seta ilitum aphan nangpapilang longlelo. Lahelo labangso election ke last fight lagi. Itum kachedan, kachedan, itum kachesong, itum aron, lake aphisi aron lo. Itum alongri ta BJP atum longri kep ke bang aphan pitanglo. Keche atum aphan, keche atum Assam sorkar aphan, India sorkar aphan. Hala Sixth Schedule paragraph 2 pen 7, angdengso 7 pen election kapedo voter list kaselam alo ta itum chevar, la BJP atum chevar-etlo. Lapen ke council administration ta DC aphan hodai-etlo. 2.9 along, hala MoS 2021 along, 2.9 along pulo je council administration ta DC le peklem nang pusi hadak kepu. Council pupe hadak department an administration an. Department kedo-an hala jongsi DC jongsi lang thurong pulote council CEM, EM atum ke ni tot prong akam ta avelo latum aphan. Itum aphan sonsi nangvilo no, la non BJP atum. Chekroidun bomlang anta ajahak Karbi atum non anta. Manghu meme. Tuliram Ronghang amatsi, Amarsing Tisso, Horensing Bey atum amatsi, Rupsing Teron atum amatsi, longri kep Karbi arong adet keche atum aphan pidetlo. Sixth Schedule along kedo political ajakong ta chevarchor, chehodai koklo bang aphan keche atum aphan. Anta non anta BJP along dodun bomlang. Manghu meme kopusi Tuliram Ronghang ke dodun bomlang ma? Ahok alam. Are chichinilo alangliphan. Alangliphansi beohar varetlo. Alangliphansi risim en varetlo. Dodun bomlang hadaksi. Manghu meme. Kopi apotsi kedodun bom? Neli kachini ateng ke alanglitum poisa kecho klempiklo, akaheno akam klempiklo. Amatsi halabangso poisa kecho a-record an ke government atum along do-etlo. Kaheno keklem an ke government atum a-record do-etlo. Non ke government atum latum aphan Tuliram Ronghang, Amarsing Tisso, Horensing Bey tangho, lapen ke Rupsing Teron tangho, lapen ke hala Kukulone Ronghang MLA, latum ha Numal Momin atum aphan akok reilo. Che, non halatum chipri un-e. Kachipriji kabor-ilo pulo tangte la Assam sorkar atum ke latum abiruddhe action enpo. Atik enpo. Mane atik te phasi ta piji mene lapu-an lo nangkele. Lasi alanglitum amethang adet pachivir kapivir akam klem sita hadaksi dodun bomlo. Ante ilitum ke halatum along chekroidun nangnelo. BJP hadak kedodun bom atum. A-bill longlelang pu amat, nepok kedo ke pu amat alanglitum apok pensi keche atum aphan longle, longri anta pibomlo alanglitum apok dokok ma. Ilitum anta epok kedo anta. Jeta ilitum ke epok do porai ili ningje je son. Alanglitum ke apok aphan jasemet chemathalo. Aphu atarlok aphan chemathathe. Alanglitum abang apok aphan jasemet ke chematha. Lapen aso asomar mo aphi kopilo ma kemanji, adet kopilo ma kemanji alanglitum mathathe. Non election apor apor kethan ta peding un-elo, non neli lam ningjedet pen amatsi damphitpo, ha Umchereng ako meeting dolang hadak ta rong nerkep hadak. Ha 1960 ahut penta alanglitum along la Hill State kehang nangkachekroidunde atumlo. Non ke ilitum alongsi nangdun-etpo pini. Rong nerkep. Lasi non neli hadak pele serak nangji. Lasi non ke lapulo, election ahut labangso akesi atha nanglitum bera neliphan nangpehai non, anke neli lapen nanglitum an jo keklemji kepilo. Hala longri kep kachipi hedi ingtip pongpo, anke varphikpo. Lapen non-tribal atum aphan voter list along, council voter list along amen anta ingtip lakpoi. Akam nang. Ingtipji ma ingtipde? Ingtipji. Ingtipji ma ingtipde? Ingtipji. Ingtipji ma ingtipde? Ingtippo. Lapen haladak CAA pu ta dolang, la CAA pen aron pen ajok itum adet along non lakh isi ra suri throkkep Bangladesh pen kevang Bongali Hindu atum do. Alanglitum aphan Chief Minister ta pulo, CM ta pulo, dak Karbi Anglong pen toi-etji pusi ta toitedet. Anke alanglitum ong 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 lo non. La apotsi labangso a CAA aron ta labangso akesi pen ingtip pongpo. Kevangbom MP kili kachepatedun along BJP asong pen kachepahaidunji aphan vote kerek amei kapadopon. Kili kachepate lata isi sai katiki asai ason lo. Kedo-an aparty atum ta kachepahaidunji aphan dode sangsepin anpinlo. Lasonthotsi pini Nijang Karbi Anglong Vannong Duar Amla constituency arlo Voksong Pathu Aklam along vote kerek amei kapadopon. Bangso amei along ke-ongdung mate prekjam aparty along pen pini BJP asong along kachepa-okdun ASDC, Congress, APHLC kadokave bang suri isi ra bang pharo isi ra throkkep ra pho abangphu bangphi atum BJP asong along chepa-okdun lapen labangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, West Karbi Anglong District President Rodip Ronghang pen kedanglok ke ke-ongdung manpeng kedo kethe kiding atum chetongdun. Vothatlangso pen Rajan Ronghang, News Fast Karbi Anglong. Congress আৰু দেউৰী। ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ পৰা 330 polling station, 44, আপোনালোকে সাজু হৈ থাকিবলৈ অনুৰোধ জনাইছোঁ। Congress I, Kasan Teronpi Congress I, Rocky Teron Congress I, Jiten Kro Congress I, Jojo Singh I. Rina Kropi APHLC, Sika Phangchopi APHLC. Doroni polling station, Doroni polling station. Narendra Modi pen kapajirpon asai angdeng an Bharatiya Janata Party pen keduk kelak arat aphan kapajirpon ration card akejoi kipi pen chenglok, Orunodoi scheme kipi pen chenglok, PMAY ahem pen chenglok, Jal Jeevan Mission alang kapijun long avarsai kipi pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng keklem theklongsi pini Duar Amla constituency along dak Prabhat Taro tame bita hini phongni hailo. Lapen chunilitum dak Karbi Anglong monsam lapen kachingthur laso rat amei pini ilitum dolo. Halaso tame laso unity victory kachingri lapen kehai, lapen kachingthur laso arili nelitum pilo. Laso rat amei pi along tame bang suri kethom sose aphai armu Congress pen chenglok, APHLC pen lo, akaprek kaprek a-political party atum BJP along nangchepa-okdun. Lapen pini lithot tame nangtum amek angno si bang pharo kre-isi ra bang throkkep ra pho abangphu bangphi atum pini BJP along vang. Jongsi dak BJP atum thang asai ang klemklepin, mate Team Karbi Anglong atum jat asai angdeng klemkle, mate dak local MAC lo, EM lo, je thang asai angdeng klemklepin, lapen keduk kelak a-scheme kevang an tame lahai keduk atum aphan kipi kapejir avedet pulote monit atum na BJP along nangchepa-okdunji ma. Lasi Team Karbi Anglong akai ta isivet, Hemprek ta hangbomji, development akai akam ta klembomji. Hemprek longle tik nelitum sangse, lapen adui ahoi, Interstate border lapen interdistrict border lahai aputhak tame nelitum klempon bomlo. Lapen non Karbi Anglong la voreng avarsai kosonsi kapechunji ma non kacharli atum aphan lahai asai angdeng tame nelitum klempon bomlo. Rongbot rongso kosonsi kachingthur asai angdeng kapechunji ma lahai asai angdeng ta nelitum klempon bomlo. Chokpo. Mane sa ko-an a-vote pensi nangtum kehaiji? Lakh 4 abat pen kehaiji pusi matha nelitum. Te Dima Hasao ke hadak pangrumpet pen Congress lapen opposition pangrumpet pen 50000 pen apar longle Dima Hasao ke. Lasi non pho abang ke chu Horen Sing Bey kehai abang ke North East angbong pen percentage hisap pen ke-ong nailo, lakh 2 ra 38, 38,000 a-vote pen haiponlo. Lapen non pho abang ke lakh 4 pen abat hai. Okereng Rangmukrang ahithi along BJP workers atum kulat kachobi aphan ketherdam aputhak APHLC asong atum pen pherangke amei kephapon. Pini Jangmipo niphai 13 arni Nomati constituency keparlo Okereng Left Wing along BJP klembang atum mate BJP workers atum patumi Jangmipo niphai 12 arni Okereng Rangmukrang ahithi along inut kulat kachobi Mongol Bongrung aphan BJP workers atum APHLC amei along dundet pu pen ladak ke BJP asorkar atumsi kulat ahem kekim. Lapen nangli ke ladak amonit ta kali, lasi lapuson APHLC amei along dunbom pulo tangte nangli kulat nang-inghap pichekji pu ketherdam ajok Okereng Left Wing along APHLC asong ameiphu atum pen Okereng Rangmukrang ahithi along APHLC asai hem along pherangke amei phapon pusi nelitum News First apherangke Dorsing Terang pen birta nangpale. Patumi arni kangsam alam keklang nanglok abang ke lasonlo, BJP klem abangphu atum ne hanang nangkipu abang ke, nang LAMPS alongsi ne dukan do, repairing dukan, lapen galamal so do, lapen chuta ingti bom, lasi lahai kam choklem pensi ne ladak dobomlo, kedo ke lake kangcho hem nini hem. Okereng. Daksi dolo, lasi dak choklem bom, choklem bom pen ne ningkan isi ke soselo. Para ke patumi abang ke party lam nangleroklo. Patumi abang ke party lam nangleroklo, para ke nephan, neliphan abang ke, mane APHLC along photo along nangtheklonglok ta ho. Amat halaso alam ateng pensi nephan nelong abang vanglo. Nelong abang kevang pen nangkipu athe abang ke lasonlo. Nang APHLC along le kopi kamlo. Nang ke West asor le kopi kam si dak le APHLC along le nangchejokdun pen nang kosonsi party along do nanglang pu alamlo lasi. Dukan kedo amonit le. Dukan kedo amonit le kosonsi party along kedo nanglang pu alamlo ti, lasi dukan do pulote dovet non, ako dak ke LAMPS ahem apot, dak ke BJP ahem apot, ladak ke nangtum dun nangnelo pu alam si nangkipu hem nephan. Para ke nephan nangkipu abang ke, tan-ong pulote, kulat tame mane mana amonit pusonte kulat tame inghap chekji, lapu-an ta nangpulo ha. Nangketherlo lagi. Nangketherlo. Lasi lahailo, alam abang ke. Nomati keparlo Okereng along, Left Wing a-PS along, lam kethedung dokok asonsi nangmandetlo pini, ilitum Rangmukrang along. Lasi ilitum alamthe abang ke lahelo. Kulat kachobilo putangte ili Karbi atum pulote Karbi ke methang dovetpo. Sitame non abang ke emethang Karbi aphansi kachelang un-e lasonsi nangmandetlo pini ladak abang ke Rangmukrang along abang ke. Lasi kether kehap abang ke avedet nangji pulo, emethang Karbi hijan angbong along ke. Kechether kachehap dokok ajoklo pini abang. Kether pu abang latum abang ke BJP along keklem abangphu atumsi kether kehaplo, lasi nelitum along vanglo, la dukan, kulat ahemphu vek abang sitame nelitum aphan nangthanlo, lapen nelitum ta ining oilaklo. Bo lason Karbi hijan ke kosonlo, bo laso alam nang ining ipung dokoklo. Te non lason son la pini het jong dayo, Munna Chauhan pu amonit live kevang. Te laso amonit aphan isi pu ahe le dak emethang Karbi amonit aphan kichipu ke chetherak meme lake. Munna Chauhan aphan ke lake kengsang aso vek theklong vek amonit lo lake. Te Karbi amonit aphan ke kopilo ke punai aron kedo ke ladak ke. Emethang adim, emethang alongri along ke. MP a-candidate Amarsing Tisso aphan ongdung a-vote pen kapahaidunji aphan Borjan PS along mei kangni. Nong 25 Nilip constituency keparlo Borjan polling station angkang along Borjan a-PS kongchunbang Kensing Ingti ahem along chethan chepari ameiso kangni pon. Bangso amei Borjan a-PS ameiphu Hun Terang lapen chunbang Kensing Ingti kachari pon amei along ongdung BJP aphan kachiki arat chetongdun. Pini amei along jasemet kachethan pon ke non kevangji kilik ahut mate MP a-candidate Amarsing Tisso aphan ongdung a-vote pen kapahaidunji aphan chethan chemum pon. Nelitum dak Borjan a-PS pen BJP a-vote ongdung pen kepahaiji aphan Neli pen Robinson Terang, News Fast Karbi Anglong. Chetonglo lapen jasemet dak so-arlo atum jasemet nangchetong do-o, lasi alanglitum aphan sitame choro parpiklo, lasi pini kachingvai cheng pu sitame nelitum bang pharo sose arat pen nelitum chingki chethan pon longlo. Tangte non pining kevangji MP kilik along nangtum ko-an a-vote bak pen chepahai ponji aphansi atum pini chelakha pon nangtum? Lasi non kedamtang nelitum MAC election abang ke bang 173 ansi nelitum longchot, lasi non thu abang ke nelitum bang 300 an a-vote abang nelitum long ponji pusi nelitum ning chethe do. Nelitum dak rat atum sitame aning chikirlalo, non kedamtang election abang ke independent atum punon, Congress atum punon thurjamlo, anuttin alongsi bang pho bang kep lasonsi dunjamlo, lason dokoklo sitame non abang ke nelitum along jasemet dak abang ke kematha ponji abang ke lalo, independent atum an sitame a-leadership atum, a-candidate atumsi non BJP along vanglaplo. Lasi halahai arat atum sitame non pini arni nelitum along nang plus dun longlo. Tum batai kethom dak vote jok pon longlo. Abang ke nelitum MP election ahut abang ke nelitum chepahai ponji pusi nelitum a-target en pon. Athe jitu kedamtang dunjam atum ta nelitum along nangchingki nangchethansi jitu BJP asorkar keklem kedam kemesen ketheklong apotsi nelitum along nangchingki nangchethansi alanglitum ta vang-etlo. Lapen nelitum non adhu abang ke nelitum haivek pu lake, nelitum a-polling pen.